muzıkacı, genç üüredici muzıka okulunda Komratta, akkordeonda hem dä kaval instrumentlerindä, Düz ava türkü hem oyun ansamblisinin çalgıcısı hem dä başküüyündä, Kirsovada, Lale türkü hem oyun ansamblisindä genä türkücü. Bizä gözäl bir havayı bu vakıt baaşladı. Sabaayı dooru çeketireriz. Georgiy Sabi gözäl bir valsı, Ruçiki, angısı adlanêr, bizä gösterdi, çaldı. O da bizim studiyamızda hem dä var taa da bir küçük musaafirimiz. Sabaa hayır olsun, Georgiy. Sabaa hayır olsun. Nasılsınız? Çok iyiyim. Saa olun, ani geldiniz. И вместе с нами Сергей Стойнов, молодой ученик музыкальной школы. Доброе утро, Сергей. Доброе утро. Как каникулы? Хорошо. Что делаете на каникулах? Играю, занимаюсь музыкой. Приходится высыпаться? Иногда. В школу ведь рано утром не надо вставать. А как в вашем селе вот проходят будние дни? Собираетесь на улице с детками или каждый всё-таки в телефонах, в ноутбуках сидит? Иногда бывает. Бывает что? Что иногда сидят за телефонами, за компьютерами. А на улице вот этот детский смех есть? Собираетесь, соседские дети, друзья, играетесь на улице? Да. Ну, значит, лето чудесное, да? Lafedecez, Georgiy, sizinnän gagauzça, uşaklan lafedecez rusça. Sizi bän tanıdım, çoyu artık tanıyêr. Soţsetilerdä erleştirersiniz kendi muzıka yaratmalarınızı. Da. Bir insan söledi, Georgiy, açan bakêrsın, kendi havezin dä açılêr, çünkü gülär üzlü bir çocuk. Kim dä çeketmesin bir türküyü aazdan çalmaa, ona hemen bulêr muzıkayı, elindä bulunarsa instrument, hemen bulêr ona melodiyayı. Muzıkayı gerçektän mi ürektän seversiniz? Küçüktän. Küçüktän severim. Nedän başladınız oynamaa? Nesoy instrumenttä? İlk instrument bendä garmoşkaydı. Kırmızı garmoşka, 6 yaşında çekettim ölä. Benim ayledä hepsi muzıkant, ama diil profesional uurunda. Da bizim kapının da herzaman vardı muzıka. Da bän küçüktän görärdim bu, nicä geçärdi bizdä. Bän dä çekildim bunnara. Ondan sora angı instrumenti elinizä aldınız? Ondan sora bän 10 yaşında gittim muzıkalnıy şkola Komrada. Benim üüredici Nikolay Martınoviç Mihaylük. İlk akkordeonda. Sora gittim kolledž okula, Tvarditsa kasabasına. Üürendim orada 4 yıl kavalda. Orada eni instrumenti kaval. Muzıkalnıy şkolada akkordeon, kaval kolledžta. Hem kolledžta kendi-kendisinä akkordeon hep ileri dooru çalıştım. Orkestrada bän kontrabasist çalıştım. Hem вообще fortepiano. Bizim masamızda şindi instrumentlär, angılarınnan siz çalışêrsınız. Kaval görerim kara renktä hem dä morca ölä, taa açık renklerdä. Bunnar ikisi dä sizin mi? Bu kara benim, bän aldım Bolgariyadan. 1,5 yıl geeri aldım te Bolgariyadan, masterdan. Bu üüredicilerä, kim üürenecek. Bu taa küçük, bu kaval re, bu kaval mi, taa küçücek. Aha, hem dä küçük instrumentlär, fluerlär. Bu fluer gagauzça çırtma. Üürederim çırtmada, kim küçük, te nicä Seröja, o küçük, kimä zor vermää ses kavalda, vererim çırtmada çalsın. Orada taa elin, ani çeketmesi olsun, как solundan tarafından, sesindän tarafından как olsun. Da, bundan taa elin, sora geçeriz kavala. Kavalı neylän sevdiniz? Nesoy faslı ses mi çıkarêr? Kavalı sevdim, bän pek sevärdim küçüktän akkordeon. Hem dä kolledžä açan geldim, bän istärdim ili akkordeon olsun, osa da olsun klarnet. Te bu iki instrument bän pek beenerim. Ama yoktu instrumentlär, sade vardı te народный болгарский instrumentlär. Da te bu te taa benzärdi klarnedä, sabaa da bän aldım bunu, kaval, beendim sesini. Birkaç ses bana üüredici çaldı da bän beendim sesini. Alêrsınız çalımnı. Açan deerlär, muzıkacı sevärmiş bir instrumenttä oynamaa, onda yanında taa birkaçında varmış nicä oynasın. Da, da. Çünkü muzıka içindän yaşêêr. Siz, bilerim, ani baş tema, angısını şindi açıklayacez programada, o genç üüredicisiniz, artık çalışêrsınız muzıka okulunda. Sergey dä, nicä annêêrım, üürenicilerin birisi. Da, bizim küüdän. İlin mi götürmää üüredicilii uşaklara? İlin, açan uşak kendi isteer, ilin. Ama açan zorluktan, o zaman ikisinä dä zorluk geçer. Ama ölä bana ilin, te Seröjkalan ilin. O savaşêr kendindän, nicä bän küçüktän, ölä dä o savaşêr, bän gördüm bunu. O savaşêr, te aldılar ona bir sintezator, orada da klavişta da isteer te kendinä, kalêr bennän, nicä uroktan sora genä kalêr bennän, tora-dora birkaç saat, açan bän заполнять ettim jurnalı, kalêr bennän tölä görgeli, te bu naş, te bu naş, sora benim te ölä, естественно, как бы, ölä uşaklan ilin. İçindän lääzım gelsin, da, da, içindän uşak çekiläkän, o zaman birazcık taa ilin işlemää. Şindi biraz lafedecez Seröjaylan. Серёжа, вам сколько лет? Мне 9. А на флуэре сколько играете? Год. Всего лишь год. А что уже получается, а что ещё не получается? Песни какие? Да, да. У меня получается две мелодии, «Оглан» и «Чекиргя». А болгарское хоро у меня немного не получается. Ещё не получается. Ну, вы совсем юный ученик, поэтому всё ещё впереди. Да. Желание есть обучаться музыке? Да. А в музыкальную школу вас кто привёл? Ну, сами захотели или всё-таки мама или папа взяли за ручку, привели и сказали: «Вот, будешь учиться музыке»? Я сам захотел. Каким инструментом тянетесь? Что нравится? На каких играть? Кавал и синтезатор, и флуэр. Ну, играете пока на флуэре? Да. А кавал чем привлекает? Что он красивый и играет. Ну, наверное, помощнее, да? Да. Более красивые звуки издаёт, да, чем флуэр. Но так как ещё маленький, поэтому на флуэре играете. Да. А если рассказать о флуэре, что это за музыкальный инструмент? Это маленькая дудочка с свистулькой. Всё правильно. А кавал? Кавал — это большой инструмент, но без свистульки. И он сложный. Правильно. Но с годами, с трудом, да, с опытом всё-таки ручки, наверное, перерастут и возьмут всё-таки в руки кавал, коль это есть желание. Правильно поняла? Да. А на синтезаторе играете? Что играете? Я играю то же самое, что и на флуэре. Те же мелодии. Вот вы говорите, общаетесь на русском, гагаузский не знаете, а музыкальные композиции гагаузские играете. Это каково? Сложно? Это... Нет. У вас в семье кто-то есть из музыкантов? Или вот вы один такой вот в этом направлении пошли? Папа музыкант, мама? Нет. Нет, вообще никто? Только я. Ну вот, наверное, будет тоже один из лучших музыкантов Гагаузии. Очень верю в это, если есть желание. Вот этот тандем у вас с преподавателем, да, с Георгием Ильичем, вот как срабатываетесь? Всё понимаете? Легко учиться музыке? Да. Значит, музыкальную школу планируете окончить? По классу флуэр и кларнет. Правильно поняла? Да. А на другом инструменте думаете в будущем играть? Да. На каком ещё? На синтезаторе. Так. И на гармошке. Замечательно. Мы с мамой чуть-чуть пообщались вот до программы. Я думаю, что родители обязательно помогут вам в осуществлении вашей мечты и приобретут и гармонь, да? А может, в будущем и аккордеон. Ну, ты имела в виду аккордеон, скорее всего, да? Аккордеон, вот это хотела, наверное, сказать. Да. Аккордеон. Но всё равно дети, когда с малых лет берут в руки, Да. это всё-таки гармошка удобнее по размерам. Вот сейчас взять этот аккордеон, он с размером Сергея, наверное, тяжело будет взять в руки. Есть маленькие аккордеоны для учеников, конечно же. Приобретаем маленькие. Ну, это просто для себя взял здесь, чтобы поиграть. Şindi sizinnän birazcık taa lafettiynän. Üüredicilik, bir yıl sade götürersiniz üüredicilii. Da. Kaç üüreniciniz var? Uşaklar çekilerlär mi büünkü gündä bu instrumentlerä? Taa çok çekelerlär te bu instrumentlerä, zerä onnar taa çok var. Burada çok var. A te bu instrumentlär yok çok. Da o ilerki instrumentlär, te bu kaval. Te Seröja var taa bir kızçaaz, ona nicä kavala geler, ama ona zorca olêr ses çıkarmaa. Buradan zerä zorca. Zerä hem dä te bu mi kaval, o taa kısara. Ama zorca çıkarmaa var ses, zerä burada fluerda bän var nicä annadım, te burada var nicä o söledi svistulka, da? Burada всё, var ses. A buradan kavalda lääm burada pak delik, burada bir dä svistulka yok. Sade lääm te pak te buradan. Da burada lääm dudaklarlan nesedäsin. Hem dä gradus 45 lääm, 45 gradus tutmaa. Hem dä ellärlän lääm, burada напряжение dä var, var türlü shemalar. Aha. Muzıkacı, angısı kavalda oynêêr, bän annêêrım, lääzım elleri kaavi olsun, lääzım dooru solusun. Da. İlk dooru solusun, hem dä звукоизвлечение olsun. Sora gidä parmaklarlan o koyulmaa. Ani o olsun parmaklar. No ilk, açan zvuk, ses yok, ozaman naşı ne fayda sän parmaklarlan? Melodiya da çıkmayacek. Da, lääm ses olsun, hem soluk, dooru soluk alsınnar. Ne ozaman üüredicilik için lafedäkän, hem dä üürenici tarafı için bir nomer mi göstereceniz bizä? O bir nomer, orada oglan hem çekirga olacek. İkisi toplam bir erdä. İkisi toplam bir, bir küçük süitası. Buyurun. Aha. Что, Сергей, Будем играть сегодня. Сыграете номер? Давай, «Oglan i çekirgä». Пожалуйста. Bravo! Parmacıklar oynêêrlar, bakêrım, да, да. Çok dikkatlı oynêêr. Спасибо, Серёж. Это на самом деле было очень интересно и красиво. В утреннее время особенно. Bu iki millet halk türküsü, angılarını artık bilerlär dost-dolayda, bütün dä türk dünnesindä. Onnardan başladınız. Onnar taa ilin mi uşaklara deyni? Çeketmesindä ölä, ölä. Türkücüklär. Programaya görä. Fluyerda da, fluyerda, kavalda gideriz, zerä bizdä управление культуры, nicä söledilär, ani lääzım, bän kendim bilerim, ani gagauz türkülerini çeketmää. Verdim bulgar türkünü, ama ondan taa zor birazcık şa. Zorca da bulgarski birazcık. Nu, üürenecez, üürenecez. Olacek. Havez olsun. Havez var, bakêrım, kıvracık parmacıklarınnan da oynêêr. Ну, Сергей, у вас всё ещё впереди, да? У вас чудесно получается, мне очень понравилось, с удовольствием, большим удовольствием послушала. Желаю, конечно, успехов в учёбе. Umut ederim, ani üürenmeyi yazın brakmêêrsınız. Ölä mi? Osa da olacek hep kanikullar. Muzıka instrumentindä uşaa deyni. Olacek, olacek. İlerleer, ölä mi? İlerleer. Что, придётся потрудиться ещё и летом, да? На храм села ещё, да? Bän bilerim, ani şindi geçän dinnenmä günnerindä Kersova küüyündä geçti gözäl bir oluş. Да. Katılêrsınız mı küüyün oluşlarına üürenicilerinizlän? Katılêrım. Katılêrım. Geçti te, Seröjka orada hep çaldı te bu türküleri. Ama orkestraylan diil, nicä bän akkordeonnan. Da, gözäl. Artık sţenaya başladı çıkmaa. Da, o çıktı bir День защиты детей. Hep çıktı, da. Hem музыкальная школада hep çıktı, çıkardım onu. Сергей, вот мы с Георгием Ильичем говорим о тебе так, на гагаузском языке. Ты уже выходишь на сцены? Да. На каких сценах побывали? 1 июня и всё. В музыкальной школе приходится, ну, не знаю, на каких-то, может, отчётных концертах давать выступления или нет ещё? Или ещё маленький совсем? Маленький. Надо ещё подучиться. В Кирсово выступали, знаю, что в прошлую субботу у вас грандиозный концерт был в селе. Вот сольное выступление, выйти на сцену на такую широкую публику, это волнительно, это ответственно? Да. А как готовились? Много, наверное, занимались, да? Много часов приходилось уделять репетициям? Не так много. Значит, опыт есть, навык есть уже. Он знает, главное, biler kendi partiyasını, он, главное, знает свою партию уже. И в оркестре уже нам легче как уже. Главное, чтобы он сыграл свою партию. Вот с оркестром уже интереснее как звучит. Georgiy, siz muzıkaya, deyecez, profesional uurunda artık şen kaç yıl nicä girdiniz? Çünkü Düz Avada oyun ansamblisindä, Lale ansamblisindä genä çalışêrsınız. Bän halis 2015 yıl, 15-inci yılda bän girdim музыкальная школа, bän çalışardım okulda, Komratta. Ama birär yıl, bän bir yıl bir kızçaaz Vika, hem dä taa bir vardı Roma bizim küüdän hep. Ama ona braktılar da bän dä brakıldım. Sora gittim universitettän, Komrat devlet universitettän sora gittim üüretmää uşaklı başçasında Kazaklıda. Sora da Beşalmada 2 yıl. Hem dä işledim Kıpçakta da, Çadırda da işledim, çok erlerdä işledim Gagauziyada. Siz may Gagauziyanın çoyu küülerini gezmişsiniz, instrumentlän elindä. Ölä. Akordeonda oynadınız taa çok, ölä mi? Kavallan. Zerä kaval, akordeon çok var akordeonist. Onuştan bän söleerim, ani, nicä söleerim, taa преимущество, nicä söleerim rusça, kavalda zerä var neredä işlemää. Te bu en büük преимущество, ani kavalda, zerä kavalist Gagauziyada, ölä şindi Komrat rayonunda bän salt kalêr. Ani, nicä преподаватель, üüredici. Var taa bir kavalist Kadıncada, o adam ihtarak, o üüretmeer. Te orada da sora lääzım olacek kavalist. Bizim dä küüdä lääzım olacek kavalist. A bän olmayacam herzaman kavalist. Bekim akordeon alacam taa çok, ama kimsey olsun. Onuştan bän açtım bu filial küüdä, ani uşaklar gelsin taa çok te kavala, olsun te bizim instrumentlarlan biraz çalsın, zerä var преимущество gelsinä, işlesinä dä kazansınnar. Nasıl söleyim? Taa zeedecä olsun bu takım uurda muzıkacı bizim dä Gagauziyada. Saalık ellerinizä, ii ki ani yollandırmışsınız bu klası. Var umudum, ani taa uşaklar çekileceklär dä. Çünkü gerçektän gözäl bir ses çıkêr, açan kavalda oynêêrsın. Solo çıkmasında bu halizdän taa da pek duyulêr. Siz bundan kaarä iki ansambldä, angıları anıldılar diil sade bizim regionda, ama bizim devletimizdä aşırıda da taa çalışêrsınız. Da, da. Vakıt nasıl seçersiniz, etiştirersiniz orada da, burada da, orada da? Etiştirerim, bän gençim. Var öncä kaçınêrım öteyä. Sora açan 50 yaşında olacam, bekim kaçınmayacam pek ölä, ama şindi var. Bölä büük ansamblerdä oyun hem türkü ansambllerindä oynamaa, çalgıcılıı götürmää, deyecez, Lale, o da yıllanmış, Düz Ava genä Gagauziya halklararası uurunda halis o kadar çok sevdirdi. Bu cuvapçılık mı, bu taa çok sevgi mi koyêrsınız oraya, ürektän çekilersiniz? Osa da yaşamanın sorunu lääzım mı? A, ne, bän kendim isteerim orada, nicä kendim Nicä söleyim, canımdan isteerim çalışmaa orkestraylan, taa çok tanışmaa muzıkantlarlan, taa çok, taa büük uurlardan olsun da, olsun bekim iki kaval, halis lääzım olsun iki-üç kaval orkestrada. Halis. A şindi, şükür Allaha, ani var bizdä, te, Kadıncada var bir kaval, bän Düzovada bir kaval, Kadınca, hem Rodolübe, o, Çadırda Kadınca, orada da kavalist var, Tvarditsadan hep bir çocuk, o halis, taa çok kavalist, o salt kavalist. A bän türlü instrumentlarlan. Te başka da yok kavalist bizdä Moldovada. Te üürencileriniz gider, umut ederim, ani bizdä Gagauziyada onnar da zeedeleneceklär. Da. Akordeonnan boşuna gelmediniz, diil sade bir örnek oynamaa, Seröjanın bir nomer, ama Da, da. isteyecez sizdän taa bir şey oynasınız. Ne yakışacek? Ya da neyä hazırsınız şindi bizä çalmaa? Ölä bir bizim bir regional bir karşı havası var nicä yapım. Bän bilerim, ani siz gagauz havalarını, türkülerini seversiniz. Onnar sizdä olêrlar da gevirecek, çünkü vardır bulunduum düünnerdän, neredä oynadınız. Bu halizdä insanı kızıştırêr da, üreeni dä açêr, hem dä havezi, yortu havezini başlêêrsınız. Da. Gagauz havasını mı oynayacınız? Da, gagauz havası. Te, bän küçüktän te söleyecäm ölä birkaç laf, küçüktän seslärdim çok narodnıy muzıkaylan. Bän dä söledim, bizä konuşka çok vardı ölä te. Gelärdi komuşlar da, mamalar da, çalar türkü, alardı akordeon da, ölä samouçka. Da, mamu da davulda da düüyärdi küçüktän. Benim dädum da garmonistti, Georgiy Yuvarlak. Dädu garmonist, bän hep mamu da adını koydu Georgiy, hep dädunun adına. Yani var bobam da İlüşa, da benim batüm var İlüşa. Olsun Georgiy muzıka. Bän dä hep oraya gittim. İslää damarı çekmişsiniz, da siz dä buradan gitmişsiniz. Buyurun. Da. Başka. Hadi bak, gagauzlar! Saa olasınız, Georgiy. Karşı avası, ava, angısını oynêêrlar gelinnän güveyä saadıçlara karşı. Da. Bu sorumnu bir ava, angısı herbir düündä geçer, hem dä onsuz may geçmeer, var nicä sölemää, bir dä düün. Neçin onu seçtiniz? Zerä insannarda kaldırmaa biraz duygunu. Aha, sabaa vakıdında uyanêrsın. Sabaalän ne zaman olursa da. Kaldırmaa, как настроение. Da olsun taa çok şenniktä insan, как, taa çok tülät olsun, ani duygularım var, bendä ölä dä türkülär taa alarak, ama bän taa çok benim şennik olsun, zerä yaşamak geçer, lääzım şenlenmää biraz taa çok. Dooru. Muzıkayı hererdän yanınıza alêrsınız yaşamanızda? Yolda bulunarkan, evdä. Bekim instrumenti elinizä almêêrsınız, ama fikirinizdä hep melodiyalar durêrlar. Var türlü-türlü işlär bendä olêr kafamda. Var, küçüktän, 13 yaşında çekettim düünnerdä gezmää, benim uçuylan. O da çalgıcı hem davullan. Te onunnan çekettim. Bizdän dä geçer küüdä, yayan gezersin akordeonnan, ama diil bu akordeonnan, taa küçüräk var, ama çeketmesi ölä. Şindi hep gezerim düünnerä, hep savaşêrım kaldırmaa duygunu insannarın, olsun şennik, gözäl. Olsun şennik, gözäl. Konţertlara çalışêrım, savaşêrım, hep olsun kaldırmaa biraz insannarı, oynasınnar, biraz duygulansınnar, nicä söleyim. Siz bilersiniz mi, halizdän dä muzıkacılardan olsun bir şennik mi, olsun bir konţert mi, oluşmuyorsa, çekiler çok, çünkü insan var utanacak, onnarı birazcık uyandırmaa, bekim yorgun avşamaa kadar. Muzıkacılar ne soy havezi vererlär, o takım şennik tä geçer. Nicä söleerlär, 80 proţent bir şenniktän o muzıkacıların işi. Da. Olêr şenni yapmaa, ölä mi? Olêr, zerä bän dä bilerim, nasıl utanacak, bän dä utanacaktım, как бы, ölä, ama sora annêêrım, ani yaşamak ölä geçer, bakın, 30 yaşında oldum, anam, nicä geçti уже. Da düşünerim, taa çok olsun şenniktä хотя бы insan, biler, hepsindä var türlü-türlü işlär, geçer yaşamakta, ama açan geleriz, toplanêrız, olsun biraz şennik bilä te. Te bu şennik için saa olasınız bizim sabaalenki programamızda da. Bän bilerim, ani sizin var kendi yaratmalarınız da. Avtorluk işleriniz nesoy, nesoy bu işlär, nedir onnar? Onnar var, onnar, nicä bän, diil profesional uurunda bän onnarı yapêrım, bän kendinä tülät yapêrım, nicä söleyim. Bän annêêrım, nicä lääzım yapmaa, ama пока yapmêêrım, toplêêrım. Açan olacek bendä ölä возможность, bän yaptıracam onnarı, albom уже, şindi пока te. Çalışmak uurunda, iş uurunda bulunêr. Lääzım biraz opıt, lääzım taa bilgilär. Da, da, taa lääzım toplam, zerä bän annêêrım, ani lääzım taa büük uurda yazam. Saa olasınız gözäl havez için sabaa vakıdında. Var umudum, ani karşı avası da, başka muzıka instrumentlerin ötmesi dä bizim studiyamıza bizim insannara deyni, kim bizimnän birliktä çeketirer kendi eni gününü, bir gözäl havez, duygu oldu, gagauz havezi. Katılmanız için saa olasınız. Ani üüredicilik uurunu götürersiniz, bunun için ayırıca bir gözäl laflar isteerim sizä sölemää. Uşaklar açan çekilerlär, deyecez, olsun muzıka uuruna mı, sport uuruna mı, başka bir erä, onnarın taa faydalı da yaşaması getirer. Hem dä üüredicidän çok çekiler, ne kadar uşak sevecek mi o instrumenti, sevecek muzıkayı mı, osa da atılacek mı ondan, çekecek mi kendisini geeri. Üürenicilerin birisini gördük, öbürlerinä dä dileriz gözäl başarıları, öbür yıla da klasınız zeedelensin. Da bilgileriniz varkana paylaşın onunnan bizim küçük yaşayannarlan da. İi günnär sizä dileriz. Серёж, желаю, ну, весёлых каникул, что ли. Ты ещё спишь? Ну, правильно, у нас программа ещё утренняя, ещё не проснулся. Хорошего тебе настроения и, конечно, уже в ближайшем будущем всё-таки, чтобы кавал ты взял тоже в свои ручки. Ну, а на эти пальчики, на мелодии мы обязательно посмотрим, послушаем. Да? Хорошего дня. Saa olasınız, Georgiy. Saa olun siz, ani çaardınız. Georgiy Sabi bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında, hem dä bizimnän birliktäydi taa Sergey Stoynov. İkisi dä Kirsova küüyünün yaşayannarı. Georgiy çalışêr çalgıcı gibi, muzıkacı gibi Düz ava oyun hem dä türkü ansamblisindä, hep ölä Kirsova küüyündä çalışan Lale ansamblisindä, bundan kaarä üüredicilik götürer klaslarda akordeon hem dä kaval. Kaval. Hep bir unudêrım. Sizä gözäl bir gün dileeriz. Programamız ilerleer, kalın bizimnän.